Tini swrang sal Kathalsori bisio nogo nogo thangwi kok awaimung panda khlaijakha YTF ni bisingtwi. Thangwi sogwikha CPIM ex MDC Arun Tripura ni nogo. Bo bai malaiwi Greater Tipraland ni kok salaikha tei bo Greater Tipraland no chajago hwnwi sakha. Phai manjakha YTF Central GS Dhananjay Tripura, District President Gobinder Tripura, YTF 39 Monu Block President Khonjapru Mok, Working President Thomas Kongdai, Secretary Ruhi Tripura tei Anupam Chakma. Tini chini door to door camping 6 day Kathalsori bisio. Chini motamuti chwng o jagao belai no tamo sasinai positive mano. And sobse positive o Kathalsori o. O jaga doro chwng lead khlaio. Chwng chini double Dhananjay tongo. Tei chini district president Gobindo and Konjapru Mok, chwng char jona miliwi, tei sub zonal chairman par jona miliwi chwng lead khlai tongo. Tinini o 6 day door to door camping no. Tamni hwnlai chwng bwskangni election and chini je main agenda Greater Tipraland, bono twiwi chwng tabuk tamo hamchinai, nogo nogo, para para kawi chwng Tiprasarokni thani Maharajni o message no chwng soi rwi tongo. Jati bwskangni salo Tiprasarok je bujiya wngwi tongnai, je Tiprasarokno bibinno political party je thokoknairok, bongno bo chwng thokok maya tei hwnwi chwng kubui, kubuini lama chwng phunukani hwnwi chwng tabuk nogo nogo kagwi chwng thumwi tongo. And prochar khlai tongo chwng tabuk. And chini prochar tabukbo plai ho chwng thangwi tongo nogo nogo kagwi. Chini leader rokno tei chini lukurokno twiwi. Chwng tini bai 6 day and 200 peoples twiwi chwng okharwi tongo. And chini tamo hwnna youth rok phungni sini kebo mai chajakya, twi malwng jakya disa chwng, just jono phinda phinda malwng leha, bubaino chwng tabuk fight khlai lai tongo, and prochar khlai tongo chwng nogo nogo kagwi, and tabuk bo chini camping khlai jok chwng camping khlai no thunai, chini o Kathalsori ha, specially chini Animit, Dhananjay Tripura and chini sub zonal chairman Monu Bongkulni borom gwnang Talijit Tripurani bini bisi o jaga o chwng belai no positive manwi tongo. Ang kha khlaio lai thangnai ADC o ani bisi sak bario belai vote kwbang manmani tabuk i baro chwng o Kathalsori o vote mannai hinwi ang kha khlaio. Bini bagwi ang o Kathalsori ni leader rokno and o bisini chairman Sujoy Tripura, Sujel, sorry, Sujel Tripura no ang paiplaiya hambai ma yapharo chini o camping no yachak mani bagwi chini sacrifice camping no ang bono bo ani khabai khukbai hambai ma yapharo and nok je media rok phai manjak phainai rok no bo ang hambai ma yapharo chwng aswk kosto khlai time rwmani bagwi hambai. Chini loge phai bai de. Khulumma. Chwng rajani ongwi nogo nogo prochar khlai tongo. Chwng je jaga Tiprasa nukho, Bungthai bara nukho, chwng bongni nogo kai tongo. Chini Tiprasarokno thansa khlaiyani bagwi Maharajni message no Tiprasarokni bro sothik babe soirini bagwi. Tamni hwnlai chini agenda Greater Tipraland. Greater Tipraland chini nangkukmani, chwng Tiprasarokni Greater Tipraland manai chini ostitto rok thangnai, chini ostitto tama thati oi tongmani. Bwskangni salo chwng o Greater Tipraland ni bagwi choba khlainai nai tong Maharaj. I 2023 ni je i election o Maharaj fight khlainai chwng Maharaj no loge ma rwnai. Maharaj no loge rwi chwng assembly o thangwi chini Tiprasani ostitto ni bagwi chwng korok sanai, khorang tisanai, Greater Tipraland demand khlainai. Chini ADC area o tamani lama gam kwrwi ong, tamani twi kwrwi ong, tamani bithi gam kwrwi ong, tamani hospital gam kwrwi ong, tamani school gam kwrwi ong. Chwng bwtwi rokno jottono tisanai chini Tiprasani bagwi. Bini bagwi no okra chakrani sohojogita nango. Nini bwsa bwtwini omo nini sokthai, sokthai bo tabuk pora suna khlai tongo, bobo school gamo pora, pore ani nango, bobo sini rwngni odhikar tongo. Bini bagwi nok jotto loge rwkhlai, abo bo jotto sombhob wngnai Maharaj ni bisingtwi do. Chajak hwna se Maharaj no? Thik tongo, thik tongo. Thik tongo, thik tongo. Nongni loge no, nok swng swng kosto khlai phaimani, swngno nai jela pap rok kasa no. Ang, oh, nang ani kotai. Bimol sari Bimol. Bobo Donon, chini. Jeta sini. Chwng taklai ha? Jotono sini, jotono ang sini ba babagra nai. Babagra sini ba. Babagra. Taklai ha babagra nai nai no, Maharaj no. Je khlai bo chwng 23 jora sorkar twi phai Tipra Motha sorkar. Rwnai. Rwnai. Bubagra ke! Bubagra ke! Tiprasa ke! Yes. Line, mase, chwng lai Tipra Mothani wngwi, Maharajani wngwi khle, borok dopha, Tiprasarokni atma ba, to, nana rokom onek party khailaijak, age, joto janijak, chwng 70 72 bosor chwng kwlwibo tongjak, se party rokno khlaiwi. Kwlwi tongya riba, tabuk naidi ba nwng ekdom nongni lama se, tabukbo thik kwrwi, mujure waisa area belai, bwswk masang soi thangwi. Chwng ai thangna bagwi se Maharajani kwrwngno ekta Maharaja je thansa lingmani se message no jotono no phina Puspani bai khe phaimani. Chwng tini BJP ba khlaigra thung, CPM ba khlaigra, Congress ba khlaigra thung, chwng kuno naikya. Chwng kasa kwsong kwrwngno chwng mwkhang naikya. Chwng naio suru chini Tiprasa, bo jaga Tiprasa tong, chini o thansani message no, chwng se thansani kwrwngno chwng salai rwnani. Tini chwng bai bo tongo chini state ni GS, bo chini Dhananjoy, lebola YTF ni chini block ni president, kaisa bai bo chini aro active o chini Dhanan bo phaijak. Prakton, BC chairman, lai, i jaga chwng prai tini 100 theke 120 jon rok tongna chwng borok, tini borok isu kabangma. Chwng tini maisa 6 din kaha, chwng mane no no kagai chwng malaimani khle, je thansani message no saraimani. Chwng abo kasa kwswng kwrwngno hinjai, chwng bwkha bai chwng chini jehetu chini hani malik Maharaja, bo se chini dophano mathani hinwi, bo se jehetu thong thong chwngno sakang bachagwi logi rwi tongba. Chwng bo bono hisa chwng TikTok song bono hisa logi rwlai hwnwi tini ni mre ekta khub khakuar khlai khatojai ni mre phaimani. O message no phina sana janai ani hwnwi. To chwng taklai ha Maharaja no jodi rwlai manlai khub gamung nai. Nini bai ani bagwi chini future ni bagwi bobishyot ni bagwi chwng khub gamung nai. Naidi chwng tabok onek rokom onek party khlai laijak. Je je khlaiwi o kisu misa manma bai kisu bai toin thangnai, kintu chini ha dopha je kwlwkmani, chini je ADC area bo kamamani, chwng bono, kintu chwng bono lokho rwya. Chini borok besi bono arai, ai thangnai chwng kwlwgo tini. Ai thangnai bai je jepha khlai gra thung, kintu chwng thik somoyo, sothik somoyo, o sothik mane samungno chwng kaje ma lagainai. Jemon, jokhon chwng tabuk jepha khlai gra thung, ulo jokhon Bidhan Sabha ni nirbachon, si somoi jodi chwng chini bwkha bai, chwng jate sothik jaga jora chwng samung khlai, jate chini samung chanai tei, mane ekta chwng mamang khlai nai tei. Taklai chwng Maharaj no nailai. Basai le halai kha, bag bujak la. Puila o jotono chini media person rokno hambai janao. Tamoni hinba tini salo chwng chini Tipra Motha, YTF, TWF, chwng joto je tongnai rokno twiwi chwng tini 39 nong Bidhan Sabha chwng totally 6 din wngkha. Tini Kathalsori o ponchayat chwng door to door nokbai nokbai chwng rally khlai tongo. Halai chwng bini bagwi chwng tinini pore chwng aro chini bibinno ponchayat bo chwng aro baki tongho. O baki jaga bo chwng joto chwng door to door chwng campaign khlainai. Tini khub rally khlaimani bisingtwi jotoni success, tamo hinbale chwng jotono je thamani chini positively chwng jotono hambai janwi rikhoha poribarni je borok tongnairok. Bini bagwi chwng khub tongthokjago. Tinini salo tini ro tongo YTF ni General Secretary Dhananjoy Tripura sir bobo tongo. Tini jemon yang khe tongo Kongjangphru Babu, chini 39 nong Bidhan Sabha ni YTF ni President, ebong chini ex BSA chairman, chini borom gwnang Dhananjoy Tripura bobo tongo, ebong district president ani gana o tongo, chini Gobindo Tripura, Tipra Mothani, obono bo chwng hambai. Nong joto bo naikhlai sio. Chwng chini Tiprasa thansani bagwi, chini dopha hamsani bagwi, chwng juk juk chwng bubagrano chwng loge rwi thangnai. Obono koio ang jotoni thani bo chwngno aro joto sohojogita khlaidi hwnwi jara media nai tongnai rokni thani bo ang ekta request jano ang. Hambai.